Það er mikið að menna láta sjá sig. Við erum ekki búin að vera í landi nokkra daga. Nei, við vorum að koma. Þetta allt hérna? Já, já. Skapandi sig eitthvað snið þingum. Efnir eitthvað. Sjá þessa. Já, við erum búin að sjá þessa. Við fórum á hann daginn. Þessi. Bíta, fara að tala með hérna. Hei, ég. Hefur þú tíma til að glápa á vídeo? Hefur ég retta þessi? Já, retta. Bíta aðeins, ég að koma. Þú rettar ekki raskat þér. Láttu ekki frá hann, ég mata bara peninga. Þú ert ekki krónu meira hjá okkur. Þú þarf annan túr og þú klárar þetta dæmi. Hvað í gangi? Ekkert. Ertu búin að þessu? Hæ? Og þrjá vinstónleika og svo spóluðu.